Чӑваш Енре спорта аталантарас енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче 50 ытла спорт объекчӗ хута кайрӗ. Ӗнер вара республикӑра пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Хӑтлӑ та чаплӑ Шупашкар-Арена пӑр керменӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ уҫӑлнӑ ҫӗрте хула хӑнисемпе кунта пурӑнакансем, спортсменсемпе ачасем пулчӗҫ. Спорт комплексӗ вырӑн юлмиччен тулнӑ, лавккасенче пӗр билет та юлман. Пӗтӗм Чӑваш Ен ҫыннисен савӑнӑҫне Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова, Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников, тӗнчипе паллӑ спортсменсем тата ытти сумлӑ хӑнасем пӗрле пайларӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ пулчӗ. Кунта килекенсем конькипе эрешлесе ярӑннине, хоккеистсене, эстрада ушкӑнӗсене, спортсменсен парадне курса киленчӗҫ. Алиса асамлӑх тӗнчинче пӑр ҫинчи шоу та пухӑннисен кӑмӑлне кайрӗ. Мероприятие пурӗ 500 ытла артистсемпе спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Пысӑк та хӑтлӑ кермене 2011 ҫулта тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ спорт объекчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Мӗн кирли кунта веҫех пур. Тренировка ирттермелли каток, тренажер залӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, кафе, конференц-зал, медицина центрӗ, хуҫалӑх пӳлӗмӗсем тата ытти те. Тӗп арена пӗр вӑхӑтрах пурӗ 7500 ҫын йышӑнма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра кунта хоккейҫӑсем, шорт-трекҫӑсем, волейболистсемпе баскетболистсем ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Малашне Шупашкар-Арена тӗрлӗ йышши мероприятисем, чемпионатсем, уявсем йӗркелемелли центр пулса тӑрӗ.